Le sel mord la peau et l'angoisse glisse entre les bulles. Into the deep. Tu plonges, tu brûles, tu voudrais rester sur le pont. Christian Sesma t'arrache au calme. L'eau turquoise devient un piège boueux, un théâtre de tirs et de dents. Scoot Taylor Compton incarne Cassidy, fragile coque de douleur qui tangue entre la mémoire d'un père englouti et la peur viscérale du grand bleu. Et voilà les pirates, silhouettes de cauchemar qui virent le décor, le voyage se mutile et la plongée se fait requin mental. Le scénario, Chad Lau et Josh Ridgway tricotent un canevas de survie basique, pirate plus requin, qui aurait pu être structuré si seulement la chair du récit ne fuyait pas. Le plot twist sur la cargaison sommeille, mais l'émotion reste en surface. On passe plus de temps à voir des CG ratés qu'à sentir l'oxygène de la peur. Pourtant, les flashbacks de Cassidy, où son grand-père, Dreyfus, murmure « affronte ta peur », caresse un écho intime, un souffle salvateur à travers les cages à crabes. Le découpage visuel se saborde parfois, plans vides, surutilisation de CGI bancal, décors limpides coulés par des dialogues plats. Mais la mise en scène trouve des clignotements. La violence de l'attaque initiale, la lumière bleutée sous-marine, le contraste entre la pulsion vitale et la cruauté humaine. Les plans sur le visage crispé de Cassidy, puis les caudalées sanguinolentes deviennent soudain organiques, comme un coup de marteau sur une vitre trop fine. Scoot Taylor Compton tient le film à bout de lèvres. Tremblante, décidée, corps en nage, elle porte la dangerosité de l'eau et la rudesse des ogres. À ses côtés, John Seda, en pirate caricatural, explose l'humour involontaire, tandis que Dreyfus, mémoire de Spielberg, apparaît comme un fantôme moral, parole finale, presque plus cohérente que le reste. La bande-son, océan lointain, claquement de coque, hurlement métallique, s'interrompt pour laisser la parole du grand-père résonner au générique. Arrête-toi là. Le film, lui, s'étiole. La scène du discours de Dreyfus, plaidoyer pour la conservation, se détache, plus dense que l'eau morte qu'on a juste traversée. Into the Deep n'est pas une bête marine immortelle, c'est un éclat de surface, un cri de requin sans dents. Malgré ses trous de narration, malgré ses louvoiements, il ose plonger. L'audace se lit sur les visages. Mais l'ensemble reste une peau étirée, un théâtre d'ombre sans ombre. Et alors qu'on remonte, on est vidé, secoué, agile comme un cadavre. Note 10/20. Et pourtant, j'ai ressenti le sel,